Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże Wszechmocny w Trójcy Niepojęty, Ciebie wielbimy pokłonem i pieśnią, Ty bowiem jesteś celem i pragnieniem naszego ducha. Stwórco wszystkiego, Ojcze źródło życia, Ty nas kształtujesz na swoje podobieństwo. Udziel nam wiary, która niech zasłuży na Twą nagrodę. Z Ojca zrodzony blasku Jego chwały, zowiesz i czynisz nas braćmi swoimi. Tyś winoroślą, my jej gałązkami, więc daj nam życie. Duchu płomienny, światło i miłości, władasz stworzeniem z dobrocią i mocą. Odnów umysły, rozpal swoim żarem człowiecze serca. Gościu najmilszy, Boże jeden w Trójcy, daj nam Cię kochać i spełniać Twą wolę, byśmy na wieki zjednoczeni z Tobą wielbili Ciebie. Amen. Tobie cześć i panowanie, Tobie chwała i potęga, Tobie sława i uwielbienie na wieki, o błogosławiona Trójco. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tobie cześć i panowanie, Tobie chwała i potęga, Tobie sława i uwielbienie na wieki, o błogosławiona Trójco. Słusznie Cię chwalą, wielbią i wysławiają wszystkie Twoje stworzenia, o błogosławiona Trójco. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie pańscy, błogosławcie Pana, niebiosa, błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana, wszystkie potęgi, błogosławcie Pana, słońce i księżycu, błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana, deszcze i rosy, błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana
słudzy Pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Słusznie Cię chwalą, wielbią i wysławiają wszystkie Twoje stworzenia, o błogosławiona Trójco. Wszystko pochodzi od Boga, wszystko istnieje przez Niego i w Nim. Jemu chwała na wieki. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystko pochodzi od Boga, wszystko istnieje przez Niego i w Nim. Jemu chwała na wieki. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Tobie chwała, Tobie uwielbienie, o błogosławiona Trójco. Tobie chwała, Tobie uwielbienie, o błogosławiona Trójco. Tobie dziękczynienie na wieki wieków, o błogosławiona Trójco. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Tobie chwała, Tobie uwielbienie, o błogosławiona Trójco. Niech będzie błogosławiony Bóg, jedyny w Trójcy Świętej, który stworzył świat i nim rządzi. Jemu chwała teraz i na wieki. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
niech będzie błogosławiony Bóg, jedyny w Trójcy Świętej, który stworzył świat i nim rządzi. Jemu chwała teraz i na wieki. Z radością uwielbiajmy Boga jedynego w trzech osobach. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze Święty, ponieważ nie wiemy, jak mamy się modlić, daj nam Ducha Świętego. Niech wspiera naszą słabość i wstawia się za nami zgodnie z Twoją wolą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Synu Boże, Ty prosiłeś Ojca, aby dał Twojemu Kościołowi Pocieszyciela. Spraw, aby Duch Prawdy pozostał z nami na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, Duchu Święty, i rozdaj nam hojnie swoje owoce: miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie, wiarę, skromność, wstrzemięźliwość, czystość. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wszechmogący Ojcze, Ty posłałeś do serc naszych Ducha Twojego Syna, który woła: Abba Ojcze. Niech kieruje nami Duch Święty, abyśmy razem z Chrystusem mieli udział w dziedzictwie wiecznego życia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chryste, Ty posłałeś Ducha Pocieszyciela, który pochodzi od Ojca, aby dawał o Tobie świadectwo. Wspomagaj nas, abyśmy także świadczyli o Tobie wobec ludzi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.